Horas amanginang pajupang hitamuse di channel YouTube namion marhetiaka pikiran nami na mungkin boi mangurupi hita pamorahok kita di namangarade hita di turpuk jamita na naeng si paradiota si patol hasota di partangyangan songoninang di parmingguon si ganup minggu. Di video naing patol hason nami tu hita pikiran nami ang giat boi mangurupi hita taringot tu jamita di hari Minggu tanggal 12 Juli 2020 Turpukta di hari Minggui ima sian tulu Johannes bindu sada ayat 5 sah rodi ayat 8. Surat ni Johannes napatuluhon tulu Johannes bindu sada ayat 5 sah rodi ayat 8. Amang inang duktakas kujahami turpuhon jala hupa husor hami oma di pikiran nami na mungkin boi mangurupi hita. Na perjulu takas mata ingot ia si Johannes na manurat suraton ima si Johannes si sean ni Tuhan Yesus Kristus na manurat Evangelium Johannes sada dua Johannes sah rodi tulu Johannes songoni nang na manurat surat pangukapon tiki di Pulau Patmos ibana. Sada nama cerikot taida di surat ni si Johannes. Mulai sian Evangelium Johannes. Sada dua tulu Johannes sah ro tu pangukapon. Di pikiran nami adong sada topik na selalu terhubung di pikiran ni ibana na di patolhas ibana tu aka na porsea ima taringot tu hasitongan di Johannes bindu 10 ayat 6 di doktu hata Yesus Kristus audo dalangi dohot hasitongan mangihut muse tu Johannes Evangelium Johannes bindu 10 alu di sukun si Pilatus Tuhan Yesus ahado hasitongani. Manghihut muse tutur pukta di ari sadarion di mingguon ima nakin sian surat napatuluhon si Johannes tongdo di surat ibana taringot tu hasitongan ima napajongjong hasitongani. Jala molo tapai hutihut secara umum sude isi ni pangukapon ima asamian toktong akana porsea di bagasan hasitongani. Jadi hasitongan dan konsep pemikiran di pangatusion manang di pemahaman di pikiran ni si Johannes. Hasitongan alitea di bagasan bahasa anak asing rupani bahasa Yunani ima Kristus sambing. Kristus itu sendiri. Bukan konsep pemikiran, bukan satu doktrin tertentu, bukan satu pemahaman tertentu, tetapi kebenaran itu adalah Kristus itu sendiri. Macai godang do pakorhon ni hasitonganon dingolu ni sasahalak. Ida benar di doktu had Yesus Kristus rupani itu si Pilatus at sugari di boto ibana hasitongani dang ulahonon na sisongni. Isukun ibana do aha do hasitongani. Nang pe hasitongani nung majongjong di jolona. Ima Kristus Jesus. Alai tertutup manang dak terbuka, manang dang dibuka. Roha doho pikiranna lahu marnida dohot manjalo hasitongani. Alai di turpuk tahun sahalak pribadi ima alamat ni surat ni si Johannes on napatuluhonon ima namargoar si Gaius ni haholongan ni rohana ni haholongan ni si Johannes dihaholongi dang alani rupani maraleale di bagasat pardonganon alani namarsita daan dohot dihaholongi alana jot na sida pajupang malang ikatan na asing alay alani mudar ni Kristus jala dohonot tama ala nasida
rap songon pribadi na jongjong di bagasan hasit tongani. Manang didok nakin di ayat 8, ima akka na mangula jala na pajongjokon hasit tongani. Mangulu di bagasan hasit tongan, mangula di bagasan hasit tongan, jala pajongjong hasit tongan, tukpe so pajupang ibana dohot hasit tongani secara tadok majo rupani fisik songon parjupangan ni si Pilatus tu hasit tongani alai dibuka do rohana manjalo barita nauli, barita taringot tu Kristus Yesus, barita taringot tu hasit tongani. Ahala ni ido umbaina gabi holong rohani si Johannes marnida si Gaius. Oma naido na persaudaraan di dalam Kristus. Persaudaraan di dalam Kristus sungguh jauh melampaui persaudaraan oleh karena ikatan darah atau ikatan perkenalan, ikatan persahabatan setiap hari, ataupun ikatan-ikatan yang lain yang membuat seseorang dengan yang lainnya saling mengasihi. Persaudaraan dalam Kristus jauh melampaui semua itu. Persaudaraan ataupun ikatan di dalam Kristus haruslah lebih tinggi dari ikatan apapun yang ada di dunia. Iduna taida umbana holong rohani si Johannes tu si Gaius ala ibana sesama rekan sekerja yang bekerja untuk kebenaran. Gabe idok dison istilana dongan pangula. Ya, dongan pangula. Orang yang berdiri bersama-sama dengan Johannes menegakkan kebenaran, hidup dalam kebenaran. Dan kebenaran itu sendiri adalah Kristus Yesus. Allah dohot ibana jongjong mengambil posisi sebagai pemberita Injil walau bukan langsung berkhotbah. Dang nalaw ibana marjamita alai na mga lehon inganan laho tu parbarita naulion. Jadi melutawat tu parnguluan ni ngulu sigano pari terlumobi di huria. Ide bener sedok di bagasan parmingguon panombau nipe dakkola parjamitai narikot. Sudedo namar minggui gabe bagian dari penyembahan jala marbarita nauli. Ruas pedohot do marbarita nauli marhite na dohot na sida maredde. Sude pajahatik ting paragedda. Jadi tukpe rupani saya tahilala jamitaido hirasongon panipulan ni sude parminggu ni marhite barita nauli casetong na daw. Sude rangkaian ni parminggu ni parbarita nauliod doi. Jalan na terlibat sude di si song leader ruas doh sude na dong di si tidak ada satu perannya yang lebih besar. Ala nido nang si Gaius pe nama namue akka parbarita nauli tung matse holong do rohani si Johannes tu ibana. Ala ibana pe memberi peran tur serta demi mewujudkan kerajaan Allah. Atau ngah hado pesan na manang si buanota di turpuhod. Di pikiran nami sudi mahita naung porsea. Dohot jalaringgas marbarita nauli. Mangolu di bagasan hasitongan, maka tindakon hasitongani ima Kristus Yesus jala idok ibana son pajongjong hasitongani ima pajongjong barita nauli di bagasan Kristus Yesus. Tangadong rupani peran na ubalga tugas ni padita, ubalga tugas ni situa, ubalga tugas nyon secara struktural doi alayanggo di pakobasion parbarita naulion sudedo hita ikon rade. Sudedo hita ikon gabe sitiruon. Sudedo hita ikon gabe marparange songon parange ni Kristus Yesus.
Naing ma songon Kristus parangiku. Naing ma lam Kristenau dingoluku. Songon endeni spiritual Sia Negro namandok naing Kristenau dingoluku. Lord, I want to be a Christian. Naing gabe Kristenau, naing lebih mengasihi, lebih sungguh-sungguh, lebih mengampuni, lebih dalam segala hal yang berkaitan dengan Kristus Yesus dalam pekerjaannya, dalam kehidupannya. Naing songon Kristusau dingoluku, songon sigayuson hita rupani. Tukpe sojong-jong hasit tongani dijolota secara fisik ima Kristus Yesus. Alai dibuka hasit tongani do roha do pikirata. Laho makatidakon barita nauli. Makatidakon si tongani. Ide benedok di dalam istilah bahasa Indonesia. Biarlah damai di bumi bermula dengan aku. Biarlah kita semua dalam tanda kutip terlibat, ikut bersama-sama dalam pewartaan kabar baik. Dengan peran kita masing-masing. Marilah kita semuanya, jemaat Tuhan, semua orang percaya, ikut dalam pewartaan Injil dimanapun kita berada melalui tugas pekerjaan, profesi kita masing-masing dengan menunjukkan perbuatan-perbuatan, tindakan, cara berbicara, dan hidup yang sama seperti Kristus Yesus. Penuh kasih, pengampunan, lebih mengampuni, lebih mengasihi, dan terus-menerus hidup dalam kebenaran.